A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih haih wangc siangx deix. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv. Ih zanc mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh maaih joux waac gorngv, oix ki, ki 60 ong, mv baac maiv dungx ki m'nqorngv nzong. Nziex maaih deix mienh hnamv hiuv weic zuqc mbuo Mienh maaih waac njaaux gorngv, oix zuqc taaih yaac tongx nimc mienh gox mienh. Mv dungx mangc piex, mv dungx gorngv doqc, mv dungx zoux sic daaih haaix jangx mv zieqv leiz nor. Mv baac ninh mbuo gorngv oix ki, ki 60 ong, mv dungx ki m'nqorngv nzong. Naaiv se benx waac-puix. Ninh gorngv taux, se gorngv mbuo oix gorngv doqc, oix daanh, oix ki nor, mbuo ki 60 nyei ong. 60 ong se ziepc zaangv buangv mi'aqv. Ninh maiv haih cuotv banh zeic, ninh yaac maiv haih zoux haaix nyungc ga'naaiv aengx gauh camv naaiv aqv. Se gorngv mbuo ki ninh liuz yaac mv benx haaix nyungc fai yaac mv maaih haaix nyungc aengx haih goiv yienc nqa'haav hingv ninh maengc daaih hnangv loz nor. Mbuo Mienh gorngv, mv maaih ziepc zaangv gunv nyei mienh se maiv haih zoux haaix nyungc aqv. Mv baac m'nqorngv nzong se benx fu'jueiv. Fu'jueiv naaic maaih deix maaih mba'biei nzong nzong diqv dien wuov, hnyungh hnyungh wuov. Se gorngv mbuo oix ki naaic ki 60 ong duqv nyei, mv baac mv dungx ki m'nqorngv nzong. Mv gunv ih zanc mbuo buatc wuov dauh fu'jueiv m'nqorngv nzong nzong, mba'biei nzeiv nzei, hnyungh hnyungh nyei, miuc miuc nyei, mbuo mangc daaih haaix jangx mv maaih haaix nyungc banh zeic, mv maaih haaix nyungc bun mbuo horpc zuqc gamh nziex. Haaix jangx wuov dauh fu'jueiv naaiv, mbuo gorngv doqc duqv nyei, ki duqv nyei, mv baac ninh mbuo nyei waac gorngv heuc mbuo maiv dungx ki fu'jueiv, weic zuqc fu'jueiv ninh mbuo haih hlo, ninh mbuo haih zoux gong, ninh mbuo haih cuotv banh zeic. Mbuo zuqc faix fim maiv dungx ki zuqc fu'jueiv. Nqa'haav hingv ninh mbuo lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, ninh mbuo haih zoux duqv jiex, zoux duqv benx mienh. Mv nzunc hnoi se gorngv mbuo jiemc kouv ga'naanh, mbuo gauh kouv ninh mbuo, naaiv se benx nyeiv haic nyei sic. Nqa'haav hingv buangh zuqc mbuo oix zuqc mingh jouh ninh mbuo, oix zuqc mingh bangc ninh mbuo ni, mbuo yaac mv benx gorngv waac orqc. Naaiv ninh mbuo se daaih gorngv, oix ki, ki 60 ong, mv baac mv dungx ki m'nqorngv nzong. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jiex gorn-ziouv zeiz ziangx lungh ndau, liuz Ziouv aengx zeiz dauh m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mienh ninh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam tuix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix suonc hnyouv yiem nqox nza'hmien. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pienx, weic Njoux Ziouv nyei en yiem horpc taaih Ziouv nyei mienh. Zauv gox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic, hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux oix mauv mingh mbienv haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox nza'hmien. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pienx, weic Njoux Ziouv nyei en yiem horpc taaih Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo nyei sin zaangc, mbuo hnangv haaix nor zoux bun ninh gauh henv deix, bun ninh gauh wangc siangx deix, weic zuqc mbuo baamh mienh, mbuo nyei buonv zaangc yaac longc jienv nyei, mbuo nyei domh mienh diex maac, naaiv benx mbuo nyei gorn-buonv da'yietv kang. Se gorngv domh mienh diex maac benx butv baengc nyei mienh, maaih lamh mun nyei mienh, wuonh baengc camv nyei mienh, ninh ziouc haih linh daaih taux fu'jueiv, weic zuqc baengc nyungc baav baengc se gan nziaamv daaih. Mv baac se gorngv maaih deix mienh mv maaih haaix nyungc, mv baac se gorngv mbuo ganh maiv haih goux mangc mbuo ganh, naaiv mbuo yaac haih cuotv baengc nyei. Mbuo nyei sin zaangc mbuo hiuv nyei fai? Wuom gauh camv jiex yietc zungv. Mbuo nyei sin zaangc dangx wuom maiv duqv. Mbuo ngorc hnaangx mbuo zei. Se gorngv mbuo zei maiv nyanc hnaangx, yietc hlaax nyieqc mv benx haaix nyungc, mv baac meih zuqc hopv wuom nyei. Mbuo mv nyanc hnaangx i buo hnoi, diev duqv jiex nyei, mv baac mbuo mv hopv wuom yiem maiv duqv. Mbuo nyei sin zaangc qiemx zuqc wuom camv nyei. Mbuo hopv nyei wuom-baeqc naaiv se benx yietc nyungc henv haic nyei kuv ndie. Mienh muoz-doic aac, yie hiuv duqv nyei jangx zuqc faix nyei ziangh hoc maiv oix hopv wuom. Hopv wuom mbuo haiz siouc mv duqv wuom nyei qiex, haiz wuom nyei qiex zueiz. Hopv baac haiz hnyouv ngunc haiz oix lov, hopv maiv njiec. Mv baac mbuo oix zuqc njaaux, mbuo ganh yaac oix zuqc hoqc, hiuv nyei fai? Wuom se benx yietc nyungc ga'naaiv za'gengh longx haic. Jiez gorn Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, wuom naaic miuc-miuc mangc mangv nyei, bun cing gorngv wuom longc jienv haic. Mbuo naaiv lungh ndiev se gorngv mbuo mangc fangx, mbuo ziouc buatc gorngv yietc zungv naaic wuom nyei dorngx gauh camv jiex. Mbuo mienh nyei sin zaangc yaac, se gorngv 100 gouv naaic, ninh gorngv 80 gouv naaic benx wuom nyei dorngx. Mbuo qiemx zuqc wuom. Mbuo nyei sin zaangc maaih deix mbuo m'nqorngv mun, m'nqorngv muoz-longh, hnyouv ngunc, oix lov, buoz-zaux ham. Maaih deix mbuo aengx butv cuotv ndau wuov ga'sie mbuoqc nyei baengc, maaih deix butv cuotv wuov nyutc zeiv nyei baengc, mbuo nyei hlan nyei baengc, camv nyungc baengc, dongh wuov mbuo hnamv maiv taux. Naaic se laaix zuqc mbuo nyei sin zaangc maiv maaih wuom gaux. Mbuo nyei sin zaangc oix zuqc maaih wuom gaux. Se gorngv meih mbuo maaih sin zaangc wangc siangx nyei mienh, da'yietv meih mbuo zuqc hopv wuom oc. Meih mbuo zaangh ziangx wuom-ndongh, yietc hnoi oix zuqc hopv nzengc mbu'ziex ndongh mbuo zaangh hietv jienv, mbuo za'gengh mangc jienv hopv. Benx yietc nyungc gong dongh wuov mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zoux. Yie lengc jeiv nyei yie oix mbuox meih mbuo yiem Zien-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic, meih mbuo za'gengh sin zaangc qiemx zuqc wuom camv. Meih mbuo zoux gong meih mbuo maiv hopv wuom. Wuom naaic da'faanh mbuo jiez gorn mbuo mv hopv, zoux bun mbuo haiz ziangh hnoi nyei maiv oix hopv wuom. Hopv wuom naaic mbuo oix lov. Mv baac se gorngv meih hopv taux jiex in daaih, bun ninh haiz hopv liuz wuom yaac haiz mv benx haaix nyungc nor, naaiv se mbuo hopv wuom duqv. Mbuo zuqc aapv mbuo ganh zanc-zanc jienv jienv hopv wuom. Se gorngv mbuo mv jienv hopv wuom, mbuo nyei sin zaangc nqaai, yietv nqaai daaih, zoux bun mbuo mingh lomc yaac mingh mv tong, weic zuqc mbuo nyei jaangh mv maaih wuom mingh tengx bun ninh mbiaangc, bun ninh ndorn. Zoux bun mbuo nyei ndopv nqaai, mbuo nyei ndopv nyauc, nyauc daaih nqaaiv nqaai wuov. Hmien yaac zoux bun hmien nyauc, hmien hmuangx, maiv nzueic, maiv njang-laangc, mv baeqc. Buatc hmien haaix jangx leih hlopv nyei, haaix jangx maaih ga'naaiv yiem buangv nzengc mi'aqv nor. Se gorngv mbuo maiv hopv wuom, da'faanh mbuo dorh gu'nguaaz faix nyei mienh, mbuo yaac mv maaih nyorx bun gu'nguaaz hopv, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc maiv maaih wuom gaux. Mbuo zuqc hopv wuom, aapv mbuo ganh hopv wuom. Hiuv nyei fai? Lungh ndorm jiez sin daaih, meih mbuo oix zuqc hlorngv dangh nzui liuz, gaanv jienv mingh hopv wuom, hopv yietc zaanv. Ndongc haaix hopv mv duqv camv, mv baac yietc zaanv wuom, ndongc mbuo naaiv 14 cunx naaiv mbuo zuqc hopv taux nzengc. Weic zuqc mbuo ziangh muonz bueix njormh nyei ziangh hoc, mbuo mv maaih wuom njiec taux mbuo nyei sin. Liuz maaih la'fapv, maaih ga'naaiv-mbung. A'hmuangx mbuo nyanc ziangx nyei lai-hnaangx yaac yiem jienv gu'nyuoz camv nyei, maaih camv nyungc ih zanc ninh huv, ninh ziouc benx yietc nyungc hnangv jangx lai-hnaangx sox yiem jienv mbuo nyei sin gu'nyuoz. Mbuo zuqc hopv wuom njiec mingh, hlorngv nzaaux dangh mbuo nyei jaangh bun ninh nzaaux zunv njiec taux mbuo nyei ga'sie mbuoqc. Zoux bun mbuo nyei ga'sie mbuoqc maaih wuom yiem jienv, aav dangh yietc zanc jiex meih mv dungx la'kuqv. Oix zuqc zanc-zanc jangx jienv, yie hopv liuz wuom aav dangh yietc zanc yie oix zuqc mingh lomc. Hnoi-hnoi oix zuqc mingh lomc. Se gorngv meih nqaeqv hnoi liuz meih mingh lomc mingh mv tong. Se gorngv nqaeqv hnoi mingh mv tong, aengx nqaeqv i hnoi, nqaeqv buo hnoi, meih ziouc bungx bangc aqv. Se gorngv mbuo yietv bungx bangc daaih, mbuo mingh lomc mv tong, mbuo nyei sin nqaai, mbuo nyei jaangh nqaai, ga'sie mbuoqc yaac nqaai. Mv nzunc mbuo maiv haih mingh mv tong, mbuo bungx bangc daaih mbuo longc qaqv nyei langv. Langv liuz zoux bun mbuo nyei, tov zuiz oc, mbuo nyei gu'kuotv nyapc ninh haih mbaaix, ninh haih nzaeqv. Mbaaix nzaeqv fai maaih deix mienh mingh lomc, maaih nziaamv gan jienv cuotv daaih, zoux bun mbuo za'naaic aengx duqv yietc norm naanx daaih. Norm naanx naaic da'faanh ninh mbaaix liuz, dieh nzunc meih aengx mv hopv wuom, aengx bun ninh bungx bangc, corc yietc nzunc corc jiex yietc nzunc, zoux bun ninh cuotv yietc norm ding daaih, benx yietc ndunh orv lengh yiem jienv wuov. Mbuo zuqc mingh lorz ndie-sai bun ninh tengx mbuo paaix. Paaix liuz yaac mv longx lorqc, mienh muoz-doic aac. Paaix liuz bun mbuo mv maaih ndunh orv hnangv, mv baac da'faanh meih maiv hopv wuom, aengx mv goux meih ganh nor, dieh nzunc meih ganh ziouc aengx haih maaih bungx bangc nyei jauv. Yietv bungx yietc nzunc bangc, ninh daaih zuqc aengx hnangv nor aengx mbengx jienv daaih, mbengx jienv cuotv. Taux norm ziangh hoc ninh daaih aengx cuotv daqv. Lauh mingh lauh daaih ninh daaih cuotv benx yietc norm ding, ndaauv nyei, hlo nyei, mun nyei. Mbuo hiuv nyei fai? Mbuo mv hopv wuom mbuo cuotv ziex nyungc baengc. Meih mbuo za'gengh oix zuqc aapv mbuo ganh hopv wuom. Mbuo yaac haaix zanc yaac zuqc zoux wuom daaih mbienc nyei, an jienv ndau daaih hopv duqv nyei, haaix zanc jiex jauv aac zorqv daaih gangx nzuih duqv nyei, mv dungx bun ninh zoux daaih aqc jiex ndaangc. Hopv wuom se benx hec nyei sic. Mbuo zuqc aapv mbuo ganh hopv wuom. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh oc. Yie ganh dongh Tin-Hungh ceix daaih, dorh ziouc yie mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh ceix en weic tengx zuangx baamh mienh, yie gengh haiz taaih ninh nyei mbuox, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh dongh cing-nzengc. Tin-Hungh ceix siang-maengc bun yie, yie haih hnoi-hnoi zipc duqv Tin-Hungh nyei en. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, hnyouv ndau haiz korv-lienh yie. Hnoi-hnoi zoux dorngc nyei zuiz, Ziouv yaac tengx yie nzaaux cing-nzengc. Maaih i gunv mienh ging borqv, oix hoic yie yaac zinh ninh, gan longx Ziouv muangx ninh nyei waac, zuiz nyei jauv ninh tengx guangc nzengc. Ziouv mangc buatc liuz gengh korv-lienh, longx nyei mienh maiv maaih yietc dauh haih tengx ganh biouv duqv ndutv zuiz nipv hnoi-hnoi kouv jienv mingh taux daic. Maiv maaih hnoi, maiv maaih zanc tengx duqv ganh maaih baengh orn. Ziouv Yesu laengz daaih njoux mbuo, dorh ziex haic Ziouv meih la'kuqv jiex yie mbuo. Ninh nyei Dorn, Ziouv Yesu, Mbuo muangx baac nzung mbuo gorngv taux hopv wuom nyei jauv. Hopv wuom benx yietc nyungc longc jienv haic nyei sic. Maaih deix mienh gorngv siouc maiv duqv maiv oix hopv, maaih deix gorngv jaang maiv nqaatv maiv oix hopv, maaih deix gorngv mv duqv kungx hopv wuom la'kuqv mi'aqv. Maaih deix gorngv hopv liuz wuom bungx yiez camv haic maiv oix mingh bungx yiez. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv nyei fai? Mbuo hopv wuom njiec mbuo nyei sin zaangc, nzaaux nzengc mbuo nyei la'hopv nyei ga'naaiv. Da'faanh nzaaux liuz ninh haih bungx cuotv benx yiez, naaiv se longx jiex nyei jauv. Mbuo zuqc bungx yiez maah, hopv wuom maah. Mbuo mingh bungx liuz yiez nzuonx daaih mbuo zuqc aengx gaanv hopv wuom. Hopv liuz wuom zoux jienv gong mingh, yietc zanc jiex yiez zungx mbuo zuqc mingh bungx yiez. Mbuo mv dungx nyienz yiez oc. Mbuo nyienz douc yiez naaiv deix hnoi mbuo nyei bungx yiez jauv da'faanh ninh omx, ninh mun daaih nor, za'gengh kouv haic nyei. Mbuo mv benx jiex nyei mienh mbuo mv hiuv, benx jiex mienh mbuo hiuv aqv. Bungx yiez jauv mun daaih naaic za'gengh se souv yaac souv mv zaqc, souv ndor gox gox nyei. Tauv qiex naaic haiz mv benx tauv, haaix jangx zuqc ipv jienv qiex, haaix zanc haiz yiez zungx jienv nyei. Meih za'gengh mingh bungx ngamv njiec naaic, ninh youc ndiepv yietc ndiepv hnangv. Ndiepv yietc ndiepv yietc za'gengh se ga'sie dorn mun gorx ndongc wuov nyei, za'gengh maiv haih gorngv. Gengh mun gorx, oix zuqc longc qaqv nyei langv nduqc ndiepv yiez. Longc qaqv nyei langv, langv liuz yaac mv oix jiez sin, oix zueiz jienv, oix ngamv jienv naaic hnangv. Haaix zanc yaac oix mingh jienv, baac yietc nzunc mingh duqv diqv dien, yietc nzunc mingh duqv diqv dien. Bungx yietc nzunc yiez mun gau za'gengh hnangv mbuo oix yungz yietc dauh gu'nguaaz nor, za'gengh ndongc naaic mun za'gengh kouv gormx fiungc aqv. Mbuo mv dungx nyienz yiez oc. Nyienz yiez za'gengh cuotv baengc daaih hoic haic mbuo. Se gorngv mbuo kouv daaih, hnyouv maiv benx yiem, ga'qiex yaac mv benx, mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac mv maaih hnyouv zoux, weic zuqc mbuo nyei ga'sie mun, ga'sie dorn mun, bungx yiez jauv mun daaih za'gengh kouv. Hopv wuom, bungx yiez, naaiv jangx jienv meih mbuo hnoi-hnoi oix zuqc zoux nyei i nyungc gong. Jienv jienv hopv wuom, jienv jienv mingh bungx yiez. Oix zuqc zoux zanc-zanc oix zuqc nzaaux jienv mbuo nyei yiez jauv, mv dungx bun ga'naaiv la'hopv zaangh jienv nzaah jienv yiem jienv mbuo nyei sin. Se gorngv yuoqv wuov gorngv mbuo hopv wuom, hopv liuz mbuo jaang nqaatv maac mbuo jienh hopv wuom, yaac yiez maiv nangc camv, weic zuqc yuoqv wuov gorngv naaic mbuo haih cuotv hanc. Mbuo nyei sin oix zuqc maaih dorngx zorqv mv deix ga'naaiv la'hopv cuotv mingh, se daaih zoux bun mbuo nyei sin kuh yiem fei heng, mv benx baengc. Meih mbuo, nyaam mbuo, ziex dauh dongh mbuo benx ga'sie mbuoqc nyei baengc, mbuo mv dungx hnamv gorngv nyanc ndie tengx mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix wuom daaih, Tin-Hungh an jienv kuv ndie, an jienv henv haic nyei ndie, lingh haic nyei ndie yiem wuom gu'nyuoz. Meih mbuo oix zuqc jienv jienv hopv wuom. Daan hopv wuom hnangv zungv tengx bun meih mbuo maiv zuqc mingh lorz ndie-sai aqv. Daan hopv wuom zungv tengx mbuo zorc duqv ziex nyungc baengc nyei. Se gorngv wuom maiv henv, wuom tengx mv zuqc mienh, Tin-Hungh mv zuqc bun wuom daaih bun mbuo ndongc naaiv camv. Mbuo nyei sin zaangc Tin-Hungh zeix daaih yaac bun wuom camv. Bun cing gorngv mbuo nyei sin zaangc qiemx zuqc wuom, mbuo zuqc zanc-zanc nzaaux, zanc-zanc nzaaux mbuo nyei sin zaangc gu'nyuoz maengx bun ninh haih nzengc daaih. Se gorngv mbuo haih hopv duqv wuom-jorm se baan duqv nyei orqc. Wuom-jorm za'gengh henv haic nyei. Mbuo nyanc hnaangx, mbuo mbenc hnaangx, mbuo nzaaux yienv nyei mienh mbuo mangc gaax. Mbuo hiaangv dungz jaangh nyei mienh, gitv buangv nzengc orqc, dungz jaangh naaic hmei camv. Haaix ndau yaac buatc baeqc nzengc ziangh ndunh nyei, mbuo hnangv daaih haih nzaaux duqv ndutv. Mbuo mingh buov wuom-jorm daaih se huqv mangc gaax maah. Dungz hmei ndongc haaix nyei gitv yaac baac, da'faanh meih bungx wuom-jorm njiec mingh hluqv, ninh ziouc yuqc nzengc, ninh ziouc nzaaux duqv nzengc. Mbuo haih hopv duqv wuom-jorm ziouc haih tengx duqv mbuo nyei sin zaangc henv, weic zuqc ninh haih mingh nzaaux mbuo nyei gu'nyuoz nyei hmei, nzaaux mbuo gu'nyuoz maaih haaix nyungc dongh waac ninh yiem ndaamv-jauv, yiem mbuo nyei jaangh nyei njuotv fai haaix douc jaangh, domh jaangh hlo nyei dorngx, da'faanh ninh maiv haih cuotv, ninh mingh kangh zuqc haaix norm dorngx, mingh lorqc zuqc haaix norm kuotv, mbuo longc wuom-jorm nzaaux, zoux bun ninh haih yietc zungv njiec mingh taux mbuo nyei ga'sie mbuoqc. Ga'sie mbuoqc cingx daaih aengx manc-manc aengx dorh cuotv mingh ga'nyiec. Mienh muoz-doic, yie mv oix bun mbuo butv baengc. Yie mv oix bun mbuo haaix zanc yaac hlorpv jienv ga'sie, haaix zanc yaac mun, haaix zanc yaac nyiemv, haaix zanc yaac njunh jienv. Yie buatc ziex dauh mienh hnangv nor, yie za'gengh haiz korv-lienh. Yie ganh nyei m'zing duqv buatc, mv baac nyei m'normh duqv haiz camv dauh gorngv, Việt Nam guoqv nyei mienh muoz-doic camv dauh butv ga'sie mbuoqc nyei baengc. Meih mbuo jienh zoux gong longx nyei, mbuo haaix zanc yaac liuc leiz mbuo nyei liangx-ndeic, mbuo nyei saeng-kuv, mbuo nyei hmuangv doic, domh mienh diex maac, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei m'jangc dorn. Naaiv benx yietc nyungc kuv gong. Mv baac meih mbuo zuqc goux mangc meih mbuo ganh ndaangc. Se gorngv mbuo maiv henv, mbuo benx baengc daaih, m'jangc dorn yaac mv haih zoux haaix nyungc gong. Zoux deix gong yaac hnyouv guaax jienv meih. Fu'jueiv haaix zanc buatc domh mienh yaac nyauv nyaux nyei, mbuo nyei maac maiv henv. Domh mienh haaix zanc yaac buatc mbuo maiv dauh nyaam, haaix zanc yaac goiv jienv ga'sie. A'nziaauc doic haaix zanc caux mbuo nziaauc, haaix zanc buangh yaac buatc haaix zanc nyauv nyaux nyei. Naaiv mbuo hnangv deix nor haih diev duqv jiex? Mbuo hiuv nyei fai? Wuom za'gengh maaih ninh ganh nyei ndie, maaih ninh ganh nyei qaqv henv haic. Mv zuqc mingh maaiz janx nyei wuom-gaam hopv. Mv zuqc mingh maaiz haaix nyungc wuom kuv haic nyei wuom hopv, hopv wuom-baeqc gaux aqv. Se gorngv mbuo yiem mbong hlang nyei mienh, mbuo nyei wuom, mbuo mv hiuv duqv gorngv nzengc nyei fai mv nzengc nor, mbuo buov zuoqc daaih. Buov zuoqc daaih hopv nor za'gengh tengx meih mbuo camv. Liuz jangx jienv wuom mbuo mv dungx mingh don jienv mbueiz nyei dorngx. Se gorngv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei huh, fai gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei zaanv, fai maaih yienv, mbuo zorqv wuom doz dapv buangv nzengc, an jienv nqaengc nyei. Yietv yangh jiex yaac buatc nziangc jienv m'zing, mbuo ziouc bouh daaih hopv deix. Aav dangh aengx yangh daaih yaac buatc nziangc jienv m'zing, mbuo aengx zorqv daaih hopv deix. Mbuo mv mingh haaix, mbuo zuqc jienv jienv hopv wuom. Cuotv liuz gorngv, lungh muonz zanc aav lamh bueix njormh aqv, mbuo mv oix jiez sin bungx njiec maac, mbuo mv dungx hopv fai hopv zoqc deix. Aav lamh bueix nyei ziangh hoc, yietc i norm fai buo norm ziangh hoc, se gorngv mbuo mv dungx hopv wuom fai hopv diqv dien, mbuo haih jiex nzunc sin fai mv zuqc jiex sin taux lungh njang duqv nyei. Fai aengx caux jienv ndau waac, mbuo oix cuotv jauv mingh haaix ndau go nyei, mingh janx nyei dorngx, mbuo lorz mv duqv dorngx bungx njiec, mbuo nza'heix kouv ga'naanh, mbuo zanv dangh wuom duqv nyei. Mv baac jangx jienv haaix zanc taux dorngx, maaih dorngx bungx njiec, mbuo oix zuqc jienv jienv hopv wuom. Haaix nyungc mbuo zoux lueic duqv nyei. Wuom mbuo zoux lueic mv hopv mv duqv. Mbuo ganh nyei wuom mbuo yaac zorqv daaih don jienv nqaengc nyei. Aengx zorqv deix wuom daaih nqaengc nyei bun fu'jueiv yaac mbienc duqv hopv. Aengx zorqv deix daaih nqaengc nyei bun mbuo nyei m'jangc dorn yaac haih jienh hopv wuom. Mbuo oix zuqc lomh nzoih hopv wuom oc, weic goux mbuo ganh nyei sin zaangc, goux mbuo naaiv norm singx dinc. Se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo butv baengc, mbuo mv longx daaih, mbuo nyei nqox maiv haih mingh zoux ganh nyungc gong. Mbuo ganh nyei caux jieiv gong yaac mv haih zoux. Tin-Hungh nyei gong mbuo yaac mv haih zoux. Mbuo zuqc henv nyei, weic mbuo yiem nqa'haav haih cui jienv, haih fongv jienv, baav jienv mbuo nyei m'jangc dorn mingh zoux gong henv. Mbuo ganh yaac haih zoux gong henv. Mbuo ganh henv, mbuo haih goux mangc mbuo nyei domh mienh diex maac, haih goux mangc mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei m'sieqv dorn, haih goux mangc mbuo nyei gu'nguaaz. Benx jienv haic nyei sic. Meih mbuo maiv dungx la'kuqv jienv jienv hopv wuom. Wuom naaic maaih ziex nyungc tengx. Mbuo hopv liuz wuom zoux bun mbuo nyei sin zaangc henv, zoux bun mbuo maiv bungx bangx, zoux bun mbuo ndau waac ga'sie mbuoqc ninh haaix zanc yaac maaih wuom mingh yungz jienv mbiaangc nyei, ndorn nyei, zoux bun mbuo nyei hmien njang, zoux bun mbuo nyei ndopv nyiemz, zoux bun mbuo nyei hmien maiv nangc nyaux. Za'gengh tengx duqv camv nyei. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo jangx jienv ih hnoi yie oix gorngv camv nyungc, mv baac yie gorngv duqv aqv, weic zuqc yie hnamv daaih meih mbuo camv dauh mienh maiv hiuv duqv gorngv wuom za'gengh benx yietc nyungc ndie. Mbuo mv dungx mingh nyanc ndie zoux lai-hnaangx. Zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei, ndie-sai bun daaih nyei ndie naaic mbuo nyanc ziangh hlorv ziangh nyau nyei nyanc. Mbuo nyanc taux ih zanc mbuo haiz longx nyei fai mbuo nyei baengc? Nyanc taux ih zanc yaac mv longx zeiz nyei saah? Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goux mangc mbuo ganh. Haaix nyungc maiv zuqc ndortv nyaanh, mbuo oix zuqc longc wuov nyungc za'eix goux mbuo ganh, goux taux mbuo ganh henv daaih. Liuz mbuo haih zoux nyungc-nyungc gong dongh wuov mbuo oix zoux nyei. Oix zuqc hopv wuom, jienv jienv hopv wuom, goux mbuo ganh. Aengx maaih ganh nyungc nyei mv baac ganh nyungc zuov jienv dieh nzunc daaih gorngv. Ih hnoi kungx mbuox mbuo gorngv, hopv wuom oc. Dorc, ih zanc meih hopv liuz wuom aqv fai? Ih ndorm jiez sin daaih meih hopv wuom yaac fai? Da'faanh mbuo hnyouv sie nyei ziangh hoc ninh mbuo gorngv, hnyouv sie nyei ziangh hoc meih hopv wuom njiec mingh, naaiv tengx duqv zuqc meih camv haic. Mbuo ganh mangc gaax biangh, da'faanh nqaai jorm nyei ziangh hoc mv maaih wuom yungz ninh, ninh haih nyaux zeiz nyei saah? Mbuo zorqv wuom bungx njiec mingh, fuqv liuz hitv deix ninh ndorn daaih, ninh nyiemz daaih, ninh nyei normh aengx nqoi nzengc daaih, nzueic nzengc daaih. Mbuo mienh hnangv nor, mbuo mienh oix zuqc zanc-zanc fuqv wuom, fuqv wuom bun ninh nyiemz nyei, zanc-zanc henv nyei wuov nyungc. Korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Jangx jienv oc. Mbuo hopv wuom daaih ndongc haaix lauh mv hiuv, mv baac ih zanc mbuo muangx ziangx yie gorngv liuz mbuo gaanv deix zorqv wuom daaih hopv. Hopv liuz aengx zorqv daaih don jienv wuov, hitv deix aengx hopv, mv dungx la'kuqv. Jienv jienv hopv wuom, jangx jienv. Mv nzunc yie gorngv nyei yietc zungv naaiv, haaix nyungc jangx duqv mv baac jangx jienv oix zuqc aapv meih mbuo ganh hopv wuom. Hopv taux jiex inv daaih, hopv taux haiz wuom kuv, hopv taux haaix zanc yaac haiz oix hopv wuom. Naaiv se benx da'yietv kang tei dongh mbuo zoux liuz mbuo sin zaangc haih henv daaih orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dieh nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv meih mbuo dauh dauh mienh muoz-doic maaih sin zaangc henv wangc siangx nyei. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.